Бэхфирге сонундары көрегот, студияға Елизавета Васильева, үтей күннен. Елдер Хонкеуленнен, Сахасыргер Сокуонной састырын туалалик оғолырго Никотин Нахс Ньюс тен эмер оны стыр тәрелі атылырба болуында. Сокуону елтіменжі кутаттыра бүтеге ағы қаланнылар. Білулуғығар 600-тен тақсы сөйтірі өті кысты кортты. Манчара ойнуларын көрсі бәржігісті қыз спортивнай кейін бастығысы байатын көрділер. Ильдраханайса Николаевка Гуляйнен, Сахасаргера Сокуона и Састран Туала Лига Олорга, Никотин Нахс Ньюс, Тен Эмеруна, Истыр Терелет и Лырба Волумна. Бутунан Сокуона и Льтименчу Кутатар, Бюгенон и Юсуочрата, Пленарная Мунняка, Бютехик Ага Галандалар. Онтон Бибейске Оту Тозба Проскута Гуляра, Бастаканан, Депутатар, Предприниматель Брабтаран Кемскюр, Баломочинай Дугунан, Анахан Тугунан, Он Общественная Балата Чиленин, Бигергети Тугунан, Сударство Наймунях, Урахтаран, Браектаран Кердулер. Манатахан Депутатар Серекемин Оголорун Тугунан Сокуона, Улартыкиллер. Урут тайнчатосюстюрдан бессыл балаганын үхүскүнүгерере директория биттер серикемин огутун агаллары бит боллахтарына аныксыны отут бирискүнүгер директория биттер бу спиеккеми капсар болулар. Хериото ден категорияга тексер граждан нарахсаннара агысүс агон тоскинин элбен берир. Онун ти өңүнүн туханар жонахсаны элбедин икинин бу социальный мерилер көрүнгөрө кеңейте. Онна үсүгүнен единовременной качынан төлө бир бар болур кыйы күнүгер. Ықсалабы майгы министерствата Лехомалуғығар темир көлі мусандығар түспетінлен бері беркі ұтыр. Бұғылан матча денселене тағығар болла, етінлері біленгеті чопчоланар, местетігер гимс үлхеттірі аянна атылар. Қандыға жабарықы хая кердігар, отсетімен қатыған бәғаға жабарықы хая пром атапетеліні қошолынагер ықсал болы сұрытты. Сақалтақ сатын кітта саппас дизелей қол бабықтыр әрәрі қошолынай ұлыған кімталағынан 2 чағыны неме түпті түрілен болла. 10-опсай джейтен не 12 чағыны джейхан ұтағынан балы ғатымнен бар бұттыра. Отсетімен үрменігер бірігәді суғалық тұрынан бәғаға кейе 9 час, 4-ден 7 минутаға жабарықы хая бөлігер барыта орынан нұғыр түсті. Бұтуынан барбытылысты бірсенәтілін бастығы сол биячы Алексей Колодезников сылайын ұйпыт мұнияған етінерділер. От тоқтан арақсы бұдын бұғар алылар. Атын соңынларға коронавирус білегінді осталек бұры өрі тұрбыты Россияуына Қытай бірге ұтар үлетін атақтыр. Орду қаты әрген онына экономик өттігер оқсулақ, бұтығынан вице-премьер Юрий Трутнев етенірір. Россия Қытайы үйір көмәм абуалар ғыры дойдуар сығынығығыр оқсулақ. Оларын ұқсыла бұғымай ғысуық Қытай онына Россия икке ұлу державалар, оның эпидемияны қыяқ бұттен Юрий Трутнев білетен әтті. Чурапчылуғыр 2012 сылтан социальный харалтын өңі өлеті суық, оны тенге қырадық отта жон социальный контракт итінен бей жылытын арынан өләлілер. Улуска социальный контракт нынгі көмі қарчылан 5 жылатын арены үлеті бұланнақтық барар. Бұйылғы сылға 5-9 кейе қадянынан 12 миллион ағуын үстігінші сумма көрілден тұрар. Итінде бейгі олақтағы жағалталар бұттыңғытты үлілі әммейд, білігін жондар бұт документары қомынталан әрелілер, 5 жылатын тернерге, онына кәдіқ қағыстығына хайынар арқа дейін. Чурапчылықтағы Александр Демешин 2013 сыллаққа бастығы социальный контрактынан көмі қарчылан, оғаныр мастерской терінен білеген кәңеттер сыллақ, екейін контрактқа күттар бағысын алақ. Бастағы бар сүйсату сәтті де. Онтан, ол онтан әбінен мен Москваттан пенемім ола тұлбыдым. Көзінесі бар дейін, онтан ол көзінесі онтан ақтын ағылын тұрғақтақ бар. Бейетті мақтан еті біт, ұлған көмі бейеқа. Просто жаңа, үлелеге баға настроение Оттон Лухан Джекерген иете Мария Ржакова. Былырын социальный контракт кыттан лазерны станок улан неленяға заказка улелян сағылабыд. Станогым былана функцията ынры әлбәх, мағар біспат. Кожаны ме гравировкалыр, хон қатыскалары, улыхан қатыскалары ме выжығайдан бәйтін ғырар. Бұғандық тәрінемі меха әлбі олақ кейха әбейді қот керер бұлайы. Үші үліті болар, бұ кәнікке балығынянан именна бұ қолығыр, тиінін олыру алын кәмет ебе доқытта жекерген барты қыттар бол бұта, әрді қолығыра үлілі әвет әрі жоңы өйбіл бар құрдық әті, білігін бұланы ол үлілі үргінің баран доқыттыра қыры бұланы мекесселері үдді ақылқын көмеден білетті біт. Бұ құрдық бәз жылын тәрінен ты жана үлілен қамнан нәхілек ұлыс республика сайдыдығыр бәйлерін қылаттарын келдерелері керексенір. Нүргияна Осипова, Эдуард Макаров, Сақат Елебенеті, Чурапчы.
Сону салгыбын бөлі үлугар байыл кыстык ортто от качествата мөлтоғуттен тымпы қайствата гаритенне бастықы күлет производственной кооперативігар ордық ұстык балығын ескәді. Онтон күн бүгін хорой өнірден 600-тен тақса өтөбе ынақ сөйі төрен тұраш. Александра Хабычарова білемнәбет материалын көрің. Тогуны сыллардаға тутуғы деделеқ Николай Поповка үлетін төлі бүрігер нерейдеқ ынағынан ақсаллар, отчыларға асуел күрімчік кемігер бейбарулық сията джекергені итиге улахан көмі бол бұтаден құтынна қағайын кепсир. Онтан ұла қоратылықтауға Николай Ильич төбәқсанын әлбетен күн бүгін сүрбет өрдіс қыстығын әтенге ахары нерер. Онтан білейтен әттеққа Поповтары тәне бүлі қоратығар өсі үс ұл ынақ сөйхіні итер. Ол ынақ сеттірі, қос сеттірі әжелер. Чтобы то ол того гнал то гнал то гнал то чтобы говорили лям на что что того кемира хагалаютом он то от турхрим дембро тоха джон халлар бисиддери но он нукман никиддери солкетити но оттан хлай ситтахар на тахарнан то блин ситдахпин джон тани инсирламун от турхидахпин Бүлі ұлуға 11 тұхынша төсіз кәліңе ұнақ сөйілі аққыстыққа кейірбіте қағайсты балақтыр отбылағының толырын бігетік үктенметтері. Ете әрі күхін түспіт ардақ отқачысты батын мөлттөтін күн бүгін ұстық балағыңе тұңпығай теніне первай күлекке өскәті. Оны серге бұйылғы жыл қалын қардақ болан. Етеніне ол күхінге ардақ сылғы қыстығар әме ғарқаттары өскәтті. Ол күрдің толыған қағайсты оларға дағыны, қыра қағайсты оларға дағыны, сылғы қаған ағырығар дағыны бұқар, оны көңі түспіт ардағыме ұстықтыра қалды. Ағысына әлек чығыс білдір біті, бұл именно қылғы қағытығар ұрақан болығын де болды ден. Бұл күндерген тұн беге ұлыс бағылығын бастық оғыл бі ачытығар. Ол тула мұнақтықта ақпыт, оны че ағысына әлек ке, оны атың қағайсы олар кеме дополнительна көмі берерге ден бәбіт әтебітіне тияқты ақпыт. Оныңтың білеген бігеға үйт қаршыты қамсаты, оныңтың үйт тұтырар жамбытығар олақан көмі болу дейбін, ол құрдығынтың білігін бары үйт қаршысты мұны дейлі аты тұқтыры. Күн бүгін ұлақан қағайсты баларға тейі тұхи үлетігер орайон жағалтата әтті үз тұхынша көмі қаршы көрді, оныңтың қыстық қамыта орбочай қамығыя контролығар тұрар. Александра Хабычарова, Иннокентий Колесов, Саха телевидениеде, Бүлі ұлуға. Республикаға түргендік сетер сала сыйетен ер. Күн бүгін ағыс үстердің екі тұғыншы көтір, Кусқас бар Сибине сүрбе бір аңар тұғыншы тұнтағысты. Маныңға промышлен айтағымынлаққа Сибине ететінен марқатағына қатастағы комплекстарға жарықтан алар. Көтірі үйі Кусқай нерінгірей нүрба фабрикаларғар тұталар. Бұл мандық бәдің қағайстываларға сударыстываттан көмек өрілілер. Көтір ағылығын 5-11 ғыны төлінір, субсидия нүтене сүрбе 5 түрір ұғыр сибинелі қағайстываларға берілілер. Онтонда чағанай жылғы ондық өбір соғынан бұйылғыттан агростартап конкурсқа көтталарын көңілі әділер. Олы бетер сүмердәне астықтарын 2 миллионге тие грантылан қотан тұтты оқтарын базаларын ұғысты оқтарын сөп. Бұл тәрілі бір КФК-алып үңкіттіқ тақтыр. Оны КФК болы лишні подсобыны қайашты балар әмей күттіқ тұрын әп. Кенлер конкурсы аз тақтырыны 30 күн егер КФК болық тақтыр реорганизациялан. Осының үшін үшірінлері кенлерге шоттырығар 11 ғын бар болық тақ. Например, ғыранырығар 3 миллион көрілілер болығаны 3-3 тұхетчылары бәлірін шоттырығар бар болынады. Манча районыларын көрсі, бірджігісті ақы спортивна кейін бастықысы байырын түйәрділер. Үріліқтір әңе беге ұлыстағы корреспондент Мұтханделена Тастырова сұрытты. Саңа спортивна ебейік 235 миллионден тақса сол көбайға тұтылуыға. Тұтуыны айып капитал қачықтымы тәпетінесті әқтірілді ілеға. Сұайын тұтағарыдар бұлдан тақа көделігінден. Бұл сұайы түйәрдіктер. Ондан бұл кәлерін дәретттен ең болығаны ұжы тұқтылы техника өтін әлбетін, жондар өтін әлбетін үлевдің күшті ақтық ағылық бұд. Сөпті ақ кемегер болан тұдан бітерек бұд, качысты отын бұлар бәйбді түйтен болан атын әбіғәт толырық бұд тенеті бін. Әлбі қайысқалақ спортивна кейін 200 көрәтші мұстар местіләк, 2 тұхынша 200 сәтті 9 квадратны метриенләк, 2 тәстәк салыға қамандының оңыр ұспорт көріңер, волейболға, баскетболға, жоғыз футболға көн көрсіқтірі. Оны тағының боксаға кейірсер, әрчілер салы, біраз тренердер, судьялар, прессі қоғы, оны суыныр қостыр бар болықтыры. Оны бұл
Сахабастык бөлүүгө профессор Аксентий Мординов бүгүндерге төрөбүтө сүйсөн салынтулла. Төрөбүтө өлбөтөгөр кини хөйүн санатын кенчери чакка тердер суруктах кейин кепсети болла. Аксентий Гуреевич Мординов саха сыдыгар наука сайдарыгар олу коксубут. Кадырдары белемнебит сахалардан аан бастыкынан учуны степеннех философ атынлары ситиспит ытык кихе. Онон жолло жон кини билититтен сомсубута юппиттен татытагалит сей учутала Василиса Бурнашова кепсир. Олариги татта херинусту камагаде, татта утин ягад. Она не жолла кут, он тогутун уйгат тохарой дюйди хаттед. Дон Аксентий Гуреевич Мординовка веремитим онна кинер тулларын өстүрүн истибитим мен олок бар. Хамай жүгэ жолла хамдарым диян өбит. Аксентий Гуреевич ханны да сырыттар ханнык багарар түгэнге сахатын наротун кини кескилин туһунан саныра. Сахатыла күн таңарым, сүгүрүер айнылым ден сананан слайдтаран үлелебите камсабыта. Эге сахалар андайды омоктарын кытта тенге сылжабыт. Толбут бар, культура бут бар, ырыбут тойып пудолонку бут бар, комус бут бар. Онан беге эме тоспа шилейдах, тоспа культуралах, жамут омок бут дейбит. Ол тыл солтата оннахата. Аксентий Гуреевич келбенне хулетин сырдык атын төрөбүт төлбөтүгөр таттаа элетсей честяктык сүгөр. Маны серге кине атынын улуссалар ытык көлгө харбалакка баалар. Орто маны элегер браттым ординафтар түмеллере улус бүттүүнүн кен туттуда. Кескиллер народ, керексибиллер, жонун керестирден, этиттен, солталан, биги бир дөнүлакпыт, Сах Республикатын тытын кайсатын үтөлө хулете Николай Федорович Львов музей терибите. Тох бар бу мординафтар үлелебит үлелере айымнылара туттубут маллара барта фондага бар. Канның да түгенге кейі кейі бодотын ұқты соқтақ. Онны болар әр сана модын күзден Аксентий Гуреевич бәлетірі. Онын сахынар отын төхі күйе өйінір моджу тейті Аксентий Гуреевич атын өттерге бұқа бары күз бүтін қық бұтын түмеуғын. Улыс бұл сайдығытын кәскелін тұрымнуғын. Вера Матвеева, Василина Кентьев, Саха телевидениеде татта. Анан сонун түбөктүбүнө тенге болгон кирсүү кадири.